ZNP နိုင်ငံရေးပါတီ pen tu laitak galkap ukna buluhte i vaihawm kiteelnapi ah ut lua mahmah le MP suah nopman, popular nopman cih bang leltak tawh hong kipan a dingkhia hih tuak het lo hi maw? Hamsa mahmah ding, mi telkhialhna, mi muhdahna, mi kona, gensiat langpanna tuamtuam tampi tak kinawkto ding, kiphuto ding cihte thei khin sitset in ah, hamsa phial le mailam thu saupi takah Zomite maban ding lampi sialna khat suak ding ahih manin ah, a lauhuai, a uthuai het lo, mite gensiat kosiatnate thuak ngam in ah, Zomite i mailam ding khualna vilvel tawh a dingkhia နိုင်ငံရေးပါတီ khat hi ci-in ah kei i sandan hong gen nuam ing. ZNP piankhiat nadingin ah tutung election ah luthuai maw, luthuai lo maw cih deihtakin ah khinkhaina, ngaihsutna kineih khit dikdek ciangin ah ZNP hong piangkhia pan hi ding a, a um hi ing maw? Bangteng en in ah kikhinkhai masa hiam cih tawmkhat en suk leng Kawlpau hong tam pian in cin. Khatna ah စိတ်ခံစားမှု, tutung ရွေးကောက်ပွဲ ah a lut hi leng mi tampi tak i kosiatna, langpanna, muhkhialhnate i thuak zo takpi ding hiam ci-in ah ngaihsutna a kinei masa ci ni maw? Tua pen party makai, CEC member te a kipanin ah a kuakua in bang le bang le kuakua in ah hong gensia, hong langpan, hong kobawl zongin ah mailam kum tampi a dingin ah Zomite i နိုင်ငံရေး mapan nadingin ah a kisam နိုင်ငံရေး platform khat hong piankhiat nading ahih ciangin ah tu lian laitakin mipi pawlkhat in hong telsiam loh hang hong tung ding kum 5 kum 10 bang ciangin ah tu hun mahmah a a langpan a gensiasiate mah in zong a belh pen, a muan pen le tu laitaka a hoih lo lama a huiphante mahmah zong mailamah hih ZNP party ah makai, mapang, mi muanhuai teng mah zong hong suah mel a kithei lo ahih manin ah bang le bang le hih a hamsate phu ngam ding, thuak ngam dingin ah a kizo vive makai pawlkhat in ah hong kipankhia uh hi ci-in ah a thei hi maw? Nihna ah အချိန်စီမံခြင်း i cih hun piakzawhna, Zomi National Party hong piankhiat zawh nadingin ah party makaite in ah a hun uh a pia zo ding hiam? Innkuan nuntak nading, mimal nuntak nading hamphatna tampi tak nusia in a sum a pai uh bei lawh in ah a hun uh a pia zo ding hiam cihte pawl kikhinkhai ciangin ah minam ading, gam ading ahih nak leh a hoihzaw mailamah hong pian nadingin ah a hunte uh a pia zo ding, party vai tawh kisai in ah sep ding bawl ding tampi tak, zum vai ahi zongin ah mipi tawh kimuhna vai tampi tak kisam ding, tuate ah a hun uh pia zo ding hiam cih kikhinkhai in ah gam le minam itna tawh hun pia zo ding makai tampi tak hong omkhiat ciangin ah party a piang kici thei hi maw? Nambat thumna ah ကျွမ်းကျင်မှု, nasep i siam takpi mah ding hiam? Hih နိုင်ငံရေး i cih pen leitung a dingin ah kimawlna, a sang pen kimakaihna, gam le minam a dingin vaihawmna suak ahih ciangin ah hih bang a sem thei dingin ah i pil i siamna, i theihnate in i tawk zo, i kicin zo mah ding hiam cih ngaihsutna ah bang le bang le Zomite mailam dingin ah a pil pen, a siam pente hi kei mah hang. Ahi zongin ah tu Kawlgam dinmun i et ciangin ah a pil a siam pente zong lah launa linna tuamtuam tawh kihel ngam lo, ahih kei leh a hang tuamtuam tawh mapang thei lo dinmun a om laitakin ah i hih theih sunsun tawh hanciam in ah နိုင်ငံရေးပါတီ kipankhia zo hi leng a pil a siam teng mailamah mun pia toto leng hong phungcing toto ding ahih ciangin ah kipatkhiat limlim dingin hoih ding hi cih ngaihsutna a nei makaite le zum vai ahi zongin ah hih Election Commission a thunei ulian tuamtuamte tawh kiho kizop nang cih bang, tua khit ciangin ah နိုင်ငံရေးပါတီ a ding a kisam thukhensatna tuamtuam, thukhun tuamtuam mah tawh i hih theih bangin mapang in ah a omsa နိုင်ငံရေးပါတီ tuamtuamte i zia le tongte etkak in ah sem leng piang zo ding hi ci-in ah a sem a bawl thei ding makai pawlkhat a om hanga zong ZNP hong piangkhia hi ding hi ci-in ah gen nuam ing. Lina, သတင်းအချက်အလက် နားလည်မှု, နိုင်ငံရေးပါတီ khat kipan ding hi ta sam ahih cianga khuahun zia le tong a hun zui in ah နိုင်ငံရေး tawh kisai thuluan ziate i tel i thei mah hiam? Tuate tawh khuahun luanzia zui inah i tonkhawm thei mah ding hiam cihte pawl zong ki-etkak kikhinkhai to inah Zomite pen minam i citawm bang sam lo inah thuthei lathei tampi tak ki-om inah social media khawng, Facebook khawng i et ciang bang naingan yi tawh kisai thumuhna a thuk pipi a nei zong tampi khat ki-om inah hih bangte i et to ciang inah Zomite a ding inah naingan yi party khat pen kisam hamtang le a kalsuan zo ding ahi thei ding dinmun ah om i mawk i ciang inah dinhuai hi cih tawh ZNP pat ding pen hong kizo hi dingin a om hi maw. Nambat ngana na thau nai mu ci inah, denah a thupatna i gen mah venah tuhun hun sia lakah naingan yi party dingkhia inah zuikauhpuai lut mawk leng hong lehdo kipawlna tuamtuam mimal tampi zong om thei mah ding ahih ciang inah hihte i langpanna lehdona hih bangte i kosiatna le elbawlnate i ngai zo mah ding hiam? I langte i thugen lagente tawh i lungkia ding hiam cihte pawl zong a kingaihsun khol dikdek hi inah kuakuan bangbang cita leh Zomite mailam a ding inah a lo thei lo i sep ding naingan yi platform i kisapna tawh kizui inah ZNP hong piangkhia hi ding inah a um hi maw. Tua hi inah miten bangbang cita leh miten bangbangin comment ta leh zahpih nuihsan gensia lehdo langbawlin hi ta leh i ZNP i cih pen mailam kum tampi a ding inah Zomite hong makaih suaksuak ding naingan yi party khat hong suak hamtang kha ding hi cih upna le ngimna tawh ZNP in kipan hi dingin a um hi maw. Gukna a cu ne andaye chengchat mu i cih hih bang inah Zomi a miuta naingan yi i kipat hang inah bangteng i minam inah hamphatna mu thei ding, bangteng lauhuaina, bangteng a sia piang thei ding, a sia a pha khinkhaina zong hoih takinah a kineih khit cianginah ZNP hong piangkhia hi dinga a om hi maw. A sia a pha cih cianah tulaitak khuahun a cini tawh thusia lasia tampi tak pen a ceng mayuya a piang thei ding dinmun hi maw. Thusia lasia nuntakna mahmah donginah a lauhuai tampi a piang ziauziau thei ding dinmun hi gige hi maw. Ahi zonginah tuate lakah huihpi guahsia nawk ngam, tuihualte nawk ngaminah a ding ding ZNP makai pawlkhat hong om ngam hanginah hong piangkhia hi a, bek tham loinah a pha lamah lawhcinna i ngah zenzena ahih leh Zogamah Zomite inah thu le la vaihawm inah ei le ei mah inah ei zing vaihawm ding, gel ding, ei innsung khantoh nading ei mah in sem ding, mapang ding, mi khut mi khe kawm sam lo ding, i veng i pamte i sepsak, i veng i pamte i piak ciang bek tawh lungkim lo ding, hamciam tawn ding, semkhia ding, dingkhia ding, tua tungtawn inah Zomite a mimal mahmah kipuah kizun to ding, khangto ding, i gam zong hoih to ding, nosuah to ding, pilna, cidamna, khongzing lampite puah to zun to ding, tua bang i sep zawh nadinginah naingan yi party khat i neih loh thamawh ahih maninah ZNP hong piangkhia hi ding ci-a a um hi maw. A sagihna, pahuan ceng thauhkhan muh i cih i kim le pamte inah hong thukimpih mah hiam? I innkuanpihte, i zitate a kipan i beh i phung, i kim i pam, i lawm i gualte, i pawlpi tuamtuamte, kipawlna tuamtuamte inah hong phung uh, hong thukimpih mah ding uh hiam cih hih zong nasiatak mah inah a kikhinkhai, a ki-etkak hi dingin ka um a, tulaitak pen Kawlgam bup piduansit nasiatakinah a munmunah om inah a si, a na, a liam, inn le lo sia, supna baina tampi tak tawh gal gulel inah mipi a kiom cip laitak hi maw. Tua ahih cianginah hih banginah hamsatna gentheihna pan i suahtak theih nadinginah hih a suksia mahmah naingan yi galvai pen thauvui thautang thagum hatnate zang lo zaw inah, laikung laidal zang zaw inah, naingan yi lampi zui inah gamsung gal ven nading a kipan Taiyanta minam tuamtuamte inah ei i ditah phuanphiu muh, ei i minam lunggulh tup le sawm ngimnate a tangtun zawh nading, i deih i sapte i ngah zawh nadinginah naingan yi lansen mah zui inah hanciam leng hoih zaw lo ding hiam cih ngaihsutna tawh makaite inah khinkhai peuhmah ding uh a, tua tungtawninah i kim i pam galgu tawh a gim, a dahkap, a bah, mipi tampi takin zong diksa, hoihsa, thukimpih, mipi lametnate a hoih khom khat kinei kimu khin cih a kitel khit ciangin ah hih ZNP hong dingkhia hi ding hi ci-in ah a um hi ing maw. Giatna ah နည်းဗျူဟာ, hih ရွေးကောက်ပွဲ a dingin ah koici bangin ah party member te zong ding, koici bangin ah vote te mukhia ding, koici bangin ah mipi i panpihnate ngahkhia thei ding, social media tuamtuam ah koici bangin ah tangko khia ding, party အောင်နိုင်ရေး a dingin ah bangci bangin na sem in ah phukhia ding cihte pawl zong party makaite in ah ngaihsut gelkholhna neikhol ngelngel ding uh a, hihte ah zong za a za i lawhcing pah kei zongin ah 80%, 75% ciang peuhmah beek sem zo ding, vote te kaikhawm zo ding cih muhkhiatna koici banga sem ding, nidang danin ah လူထုဟောပြောပွဲ tuamtuamte bawl in ah စည်းရုံးရေး kunsen in ah i vak zuahzuah theih loh hangin ah party lawhcin theih nadingin ah တစ်ဦးချင်း ဆင့်ပွား နည်းဗျူဟာ i ci diam maw, khat tungah khat in ah hilhsawn gensawn, tua bangin ah mimal khat le khat kizopna tungtawnin ah lawhcin zawhna ahi ciang khat kingah zo ding hi cih muhkholhna le hih bang နည်းဗျူဟာte zangin ah ZNP lawhcing dingin ah kiging uh hi ding hi ci-a a um hi ing maw. Kuana ah သဘောထား, သဘောထား i cih ciangin ah a pualam hi lo zaw in ah hih party thak ZNP sung mahmah a mapang ding makaipi teng kikal ah nasep hamsa mahmah le lauhuaina tampi om, sum le pai lah kicing lo, hih bang kawmkal ah nasep pen a baih het lo, a ol het lo ding, pilna zong kicing lo, sum zong kicing lo, theihna zong kiciangtan mahmah kawmkal ah nasep khop ding pen baih lo ding, khat le khat သဘောထား pen kibang lo ding, i lungsim kitukalh mang thei, i sep i bawl ciangin zong khialhna a lemtang lo tampi zong om kha thei ding, hih bang ciangin ah khat le khat kitot kiselna zong kiphu kha thei mai ding, tua khempeuh i phu zo, i nawk zo mah ding hiam cih zong party CEC khempeuh in ah a theih a telsa hi dingin ka um a, party kipat ni a kipanin ah tuni ciang dong zong hun saupi hi nai kei mah leh makai vaihawmte in ah kitot kiselna, awkhauh tawh kidawnna cih bang zong amau khawm a nei khin kha phial mai ding uh hi maw. Ahi zongin ah tuate cillum tawh val in ah sepkhialh bawlkhialhte kipuah kizun pha in ah mailam ah hih ci zaw deuh leh hoih zaw ding hi ve aw ci-in ah khat le khat ma pangkhawm in ah kinuakcip, kitaisan, kinusia cih bang om het lo in ah khut kileng in ah Zomite i mungtupi, i maban a tangtun dongin ah kalsuan zo ding, sem zo dingin ah phuakzawhna a nei, a lungduai makai honkhat hangin ah tuni ciang ZNP a kizom zo hi dingin a um hi ing maw. Nambat 10na le a tawpna ah ကြိုးစားမှုစိတ်, hanciam nopna lungsim. Party makai khempeuh in ah hun sum tampi suplawh in ah gam le minam mailam a ding khual luatna lungsim bek tawh mapang in ah hanciam lungkiat nading tuamtuam tampi om mah taleh tuate phamawhsa zo lo liang in ah inn vai lo vaite nusia ngam in ah deihtakin ah hong hanciam uh ciangin ah Zomi National Party hong dingkhia zo hi dingin ka um a, a zenzen in ah tutung in ah lawhcinna i muh le lungdam mahmah hang, lawhcinna i muh zawh kei zenzen a le zong bang le bang le sup om tuan lo, tutung a i hanciamna pen mailam a dingin ah khaici vawh bang khat hi hang a, hong tum kik ding kiteelnate ah zong i vawh khaicite hong poto in ah hun khat teitei cia lawhcinna kingah ding bek tham lo in ah Zomi National Party ci-in ah Kawlgam ah hong nungta in ah hong din limlim pen Zomite နိုင်ငံရေး ခြေလှမ်း ah kal khat a kibehlap i hi pah a, supna peuhmah om tuan lo in ah i party bekbek zong hong din linglian i neih khinkhian pen metna hamphatna hi pah hi lo hiam? Tua hi ciangin ah makaite in ah tua teng mah ngaihsun in ah lungkia lo in ah hanciam, phu ngam, ding ngam in ah hong om uh ciangin ah ZNP hong piangkhia hi dingin a um ka hi hi maw. Tua hi in ah pawlkhatte in ah ZCD le ZNP a kibang mah maw, a kibang lo maw cih khawng hong dong zong om in ah, tuni in ah ka gen nop ah ZNP ကိုယ်စားပြု a hih teng a gen ka hi dihdih kei a, kei mimal muhna le kei ngaihsutna kiu khat panin ah a genkhia ka hi hi cih nong theihpih ding uh zong hong thum nuam ing. ZCD pen 2015 kum in ah za a za tha a pia khat ka hi a, ZCD lawhcin nading, gualzawh nading in ah a hi thei pen lai at in lawm le gualte kiang zong bang le bang le Zomi party mah kiphungvuh ding hi ci-in ah tha pia tawntung khat ka hi a, 2020 ciang zong tua bangmah NLD khawng, USDP khawng tawh ei kisai dihdih lo hi hang. Zomite in i Zomi party mah phungvuh photphot ding hi hang. I minam vai kip tak kho takin ah i sep i bawl zawh khit ciangin ah ahi level minam party zong a kisap nawn lo hun zong hong tung kha mah ding hi. Ahi zongin ah tu laitakin ah i minam dinmun pen kip le kho nai lo ahih manin ah Zomi naingan yi party mah phungvuh ding, kip let ding, tha pia ding cih a gen tawntung ka hi a. Ahi zongin ah tutung ZCD in ah Kawlgam Yuikauhpuai Commission te kiangah matpongte in a ten ciangin ah a hang tuamtuam tawh hong nolhsan uh in ah ZCD pen i ut a, i ut kei zongin ah matpongte in a ngah zo nawn lo dinmun ah hong om hi maw? A si suak ve. Gentehna in ah mi khat a sih ciangin ah ngai mahmah ta lehang hih a si pen i vuikhiat hang i tansak a kul hi maw? Ngai mahmah hang ei ci-in ah vui lo in ah inn ah koihcip mawk leng a thuak zo ding kuamah om lo bek tham lo in ah i zat theih nading zong bang mahmah a om nawn lo thu ahih manin ah i vui bawl kul hang i tansak a kul hi maw? Tua mah bangin ah ZCD zong i ngai mahmah, i deih mahmah sam hang a si hong suah ciangin ah bang le bang le Zomite Kawlgam sungah naingan yi i sep nadingin ah i siksan ding naingan yi party khat kisam dinmun hong om ciangin ah thungetna le dena i gen nam 10 bang deihtakin ah khinkha in ah ngaihsutna neih khit didek ciangin ah Zomi National Party matpongte in kisiau in ah Pasian thukimpihna tawh matpongte in te hong kia tu in ah Yuikauhpuai a lut thei ding dinmun ah a om ta hi hang maw? Tua pen lungdamhuai mahmah thu. Pawlkhatte in ah galkap kumpi kipsak nading mapang hi cih bangin ah a ngaihsun zanzan om in ah tua bang hi peuhmah lo zongin ah galkap kumpi i cih bangbang zui nuam lo lua Zomite in ei minam vai, ei gam vai, ei le ei mah in ah sem ding bawl ding cih lunggulh luatna tawh i veng i paam kipawlna tuamtuam galkapte a kipan tuate cih bangbang man sawm lo lua, ei zing vai ei man hawm ding, gel ding, Zogam Zomite mah in puah ding, zun ding cih ngimna tupna tawh ZNP hong piangkhia, hong dingkhia hi zaw ding hi ci-in ah kei muhna tua bangteng hong gen hong hawm sawn ing ei. Tu laitak dinmun tawh ZNP pen tha pia zong om ding, tha pia lo zong om ding, hihte pen i kitelsiam a, ahi zongin ah hong tung ding kum 5 kum 10 bang ciangin ah ZNP i cih pen Zomi khempeuh i kigawm khopna, i mapan khopna, Zomi khempeuhte i inntek sepna, naingan yi lam a siam khangno khangthakte i puahtoh, zuntoh, makaihtoh ding naingan yi party hong suakto ding hi ci-in ah ka muhna, ka lametna tua teng hong hawm sawn hi ing ei maw? Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia henla, a mapang khawm thei, a khangto, a lawhcing minam, phungcing minam, picing i suah dongin ah i biak a nungta Topa Pasian in ah hong ompih in hong makaih tawntung ta hen.